nga botsa jepete jwa mosemeng kgang ya ka yetse mosaka moso sepedi ya yana o peke kwa jele kemela yenga dina woto le tshwara tla di fetla shapa thoteng ha le benyang mano wa ga wa makwala ha wa matsolo ke tla di ya sehlaba iwalo ke le teng o tla tla netefaletsa batho hape hore entse le nna le qepeng lena la ka ke mena hane le mehlala fela ke tlo netefatsa go batho ba se ke ba le kgwago ya hore a se nna jolo ka ba bang banana jwalo e tlile ke nna ke teng le qepeng lena la ka ha jwale ho bata o tshesa ke tla dula ke fumanela jwale ke mathuleng a hore ya khona re ka pheya pina e nngwe e ntjha jwalo ka ele hore se re le kara marangrang ana se jwale re batlang le hore ya khona re ka hlaga ka le kodulo le leng fela le inotsi re ntse re mekamekana le taba e jwalo re pheya yona mme bohle ba lebeletseng ho tswa ho nna e le bohle ba ngatang batshetsi ba ka hona e tlile ke tseleng ya hore ya khona ke le phele a mang a masutse le le tlatla le itatswa makodulo a tlatla ba teng pele re ya pasekeng Agata sena se batala sa komati empepetse o twana sa mango gotie hanare ya boga ke sepeta so agata sena se batala sa komati empepetse o twana sa mango gotie hanare ya boga ke sepeta so mme o na le batho ba bang ba ntseng ba botsa hore na ntlheng ya hore a ke re ka etsa meketjana jwalo menene ya tshwarwa re ntse re le mabakeng a jwalo empa e le hore tshwere ke sewa sena se leng se re diile ka phatla re le batho bohle kaofela sena sa coronavirus e leng ha hona mang kapa mang ya saleng ka sona seo e leng ha sena senatla sewa sena mme ka hona ho ke ho ba le meketjana e jwalo hore ka fumana go ka hane ha mmoho empa hore mohlomong ka moriting re tla dula go ka hana ha mmoho re le latsuse makodulo ana e leng ra tshwere le bone bana ba Basotho ge keteka hore theta ho ba monate empa he le se ke la nyahama dipelo ka pola wa moya ka ga marangrang ntse re tla etsa meketjana e jwalo hore nne le bone re teng re a phela re teng ka setotswana re itahletse ka ga dintho tsena tsohle ka ga marangrang re tla ba teng le tla re bona ba batlang ho anya se bang gomo ena se sitse le mma dihlwefa sena sa thuto ena ya pina ya rona ya famo ya seagi le a tseba ya leqepe mono tsohle di thatamisiwe ho ya ka lethata mona le ka latela jwang jwalo ka ntse le bona le latele mono le tla re fumana mono le tseba o tseba ga e kona le ka gola tholwana tsena tse modemo tse leng seagi se di tshwere ha nne sebetse bolaya nka tswa ke mokgamme bosibu ke soto duwane ke gatella pele monta o kwebe nwe fara koso khana le shana se kwenyamano esile nyamona ya se khabeni honono bulwa hale kwepe lo kepa hale kwepe ko ribe a kholo mangri ya se mkhukhu dinong ha etsa go tlotsela ke le ntlenya ka pa wena ke apere nya bokola kgwebega le a tseba ya bokonko bona ba fumana ya mona matlanya music ye mo le mong a ka tsang wa ya bona a ka ga ba jolo ka ke gabile kena ya bona o tla tlotle ya tshwana le nna jena di a fumana ya ke tsa se agi he di hotle ona mo ke nna dithola le tla dithola ona mona go fela le di batla le tla di fumana mona ka me bala yohle le tla dithola di je se di katiwa ka ofela di ntlhenya batho ba leng go ba mafatsheng ana mo se dinageng tsane tse hole ba re latelang re tena re ba ka ga marangrang ka mona hobane re le fumana melaetsa ya bona ba lla gae ga ba kgone go fumana mmino wa rona mme ha jwale re teng ka nnete ra fumana ya Spotify ra fumana ya iTunes ra fumana ya YouTube ba tla kgona go ba re thola ha o sana motho a tla nna le ka go ya ba re fumana
e tlile re teng botlhe batsheetsi ba rona ba ka ratang ka ntse re ga sebetswa seagi ka dikanta tsotlhe go tlo tsene tsa lefatshe tšhelele seagi ke po se solola gotlhe ebile ke po ya magotlana ya tlhaba tšekelele a sebetswa mmetswa ka marumo la tshwara ka ona la itintela la dikitlela leeto